Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay sus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ng imparabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken da kay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May katallupulo katalo a Domingo ti ordinaryo a panawen. May kalima atawan. Manipod idi iniyatnag ni Santo Papa Francisco aday a Domingo sakbay ti Domingo ni Kristo nga ari ket Domingo dagiti na panglaw. Adan tulata dagiti na panglaw iti sidong yo kunana. Dadalata ket adagundaway nga maipaay tayo ti ayat tay iti Dios babaan kadakwada. Adagundaway ken kanito nga babaan kadakwada maawatan tayo, marikna tayo, mapadas tayo tinaimbag adamag. Ababaan kadakwada makasinarak tayo ti Apo. Idawdawatan tayo ti kasasaad dagiti kakabsat nga nakaayayay. Gapo iti rikot ken rigat ti panagbiag. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo tapno maikari tayo ang magkiranod kadagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayumat kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sa aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isong agpakpakaasyak ken Santa Maria agnanayon a Birhen. Kadagiti amin ng anghel ken sa santo ken kada kayumat kakabsat. Tay kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo pakawanam dagiti basbasolumi. Katalaan na kamamin nga iturong itibiyag ng agnanayon. Idaydayaw tayo, Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Idaydayaw tayo ti Dios, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatwa, ket ito'y dagakapya, kadagiti tatao anaimba, ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanog daka pagrukbabandak, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindakla adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatwa. Po Dios, nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ket sika Apo mia Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Dios nga Apo, Cordero ti Dios ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatwa, sika amangika, kadagiti basbasol ti lubo, kaasyan na kami, sika awate kadaytoy arararawmi sika si tutugaw
iti makannawan ti Ama. Kaasyan na kami, gloria iti Diyos, ti kangatuan, yan tangi siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo, ipaay mo ka di Apo a Diyos mi, takanayon na kam kumang nga agragsak, kanayon kam kumang agragsak, iti kinapudnum kada kam kinapudnumi ken ka, taadamanayon ken nalitop aragsak, no agserbi kami iti namarswa kadagiti amin nga imbag. Dawaten mi daytoy gapu ken Hesu Kristo anak mo ken Apo mi. Isu a Dios a magipagbiag ken magipagari ken ka. Ti agtimpuyog ti Espiritu Santo, ti agnanayon ngawan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Iti dayta a tiyempo, agparangto ni Miguel, tinaindaklan nga anghel ang mga iwan kadagiti kailiam. Kalpasan na, tumaod to tiriribok, adipay napasamak manipod panakaipasdek dagiti nasyon. Inton dumteng dayta a tiyempo, maisalakan to dagiti amin a kailiam, anailanad tinaganda iti libro ti Dios. Adunto kadagiti natay ti agbiag tumanen. Agbiag to iti agnanayon ti dadduma kadakwada. Ket dagiti dadduma iti agnanayon a panakaibabain. Agranyag to dagiti masirib akas iti lawag ti langit. Aglawag to nga agnanayon akas kadagiti bituen, dagiti nangisuro kadagiti adu at tao nga agaramid iti naimbag. Ti sao ti Apo. Salakniban nak o Diyos ta sika ti pagkamangak. Sikalaeng o Apo ti adda kanyak, ket ited mo amin akasapulak. Adda ti biag ko kadagiti imam, iti Apo ken kuana kan kanayon a sila lagipak. Asideg kanyak ket awan ti pakan anwak. Iti kasta, napnuak iti rag-o ken ragsak, ket kanayon a natalged ti riknak. Gapu ta di mo itulok a mapanak iti lubong dagiti natay, di mo ipalubos nga agrupsa iti natulnog nga adipen mo. Isurum kanyak ti dalan nga agturong iti biag, ti kaaddam kanyak, punwennak iti ragsak, ket itulong mo mangted ti agnanayon arag-o. Ti may basa na adaw, ti surat kadagiti Hebreo. Inaldaw nga agserbi as itatakder ti tunggal padi a Hudyo, ket maminado nga idaton na dagiti isumet laeng adaton. Ngem pulos asaan akabailan dagitoy adaten, nga ikkaten dagiti basol. Nupay kasta, indaton ni Kristo ti maymaysa adaton, ang maipaay iti agnanayon, gapu kadigiti basol. Ket kalpasan na, nagtugaw iti makannawan ti Diyos, agururay ita sadyay agingana a maparmek ti Diyos dagiti kabusor na. Babaen ti maymaysa a daton,
pinagbalin na anaan-anay iti amin a tiyempo dagiti mapasanto. Ngarod, no napakawanen dagitoy, saanen a masapul ti daton a mangikat iti bason. Ti sao ti Apo. Agsao ka kada kami, silawam kad panpanunot mi. Ikateme idwa-dwa mi, sisa kamadong mi. Kaya ikanta. Ti pudno adala, ti kayak mo surutan mi, ket di nakam abay-bayan. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Kinana ni Jesus kadagiti adalan na, kadagitang aldaw, kalpasan ti panawan ti rigat, agsipnget to ti init, dinto agranyag ti bulan, agtinag to dagiti bitwen, ket dinto agsusurot ti urnos dagiti panakabalin iti tangatang. Kalpasan na makita danto ti anak ti tao iti rabaw ti ulep, nga umay anapnuan iti panakabalin ken dayag. Ibaon nanto dagiti anghel amapan kadagito patasuli ti daga. Ket urnungan danto dagiti tattao a pinili ti Dios manipod iti amin a paset ti lubong. Adalin niyo ti sursuro a maadaw iti kayo nga igos, no agugot ken agrusingan dagiti bulong na, amuyo nga agbaliwan ti panawan. Kastamet ngayon makita yo ang mapasamak dagitoy, amuyo nga asidegan ti tiyempo, ket dandanin mangrugi. Laglagipon yo ang mapasamak to amin dagitoy, sakbay amatay dagiti amin na tao, iti daytoy a kapututan. Mapukaw to ti langit ken ti daga, ngem pulos adinto mapukaw dagiti saok. Ngem no maipapan iti dadateng daytang aldaw wenno oras awan ti makaammo, ore dagiti anghel sa dilangit wenno ti anak ti laeng ama ti makaammo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ayayatek kakabsat ko ken Apo tayo nga Jesucristo. Ket iti sinarsarita tayo ken impakpakdaar tinasantuan a kasuratan kadagiti kalabes a Domingo ni Jesus ken dagiti adalan na adada nga agdaldalyasat at dadan iti Jerusalem. May katlon nga leksyon, kadagiti nagadu nga nagsasagandad nga leksyon. Ngagtultuloy at nga panangisuro ti Apo, no kasano ti agbalin apasurot na, kasano ti agbalin nga pudno nga adalan, disipulo
ti Apo. Kalpasan nga insuro na, nabusbuslon ti ayat, datay na panglaw abalo, ti panangitinag na iti 2 sentabo, itatta, ti panursuro, iti panangpasingked, nga ti Apo, kanayon to, nga adda iti baet tayo, adda iti sidong tayo, adda iti panagbiag tayo. Di na tayo ito panawan. Babaan ti panangadkadwa ti Espiritu Santo iti agdama, adda ti Apo, adda ni Apo Isus. Ket daytoy nga Apo Isus nga imayan, umay tumanan. Kadagiti maibasa, ti iturong da tayo nga mangkita ken ni Apo Isus, ti talo nga daras nga iyaay na. Ti muna nga iyaay na, babaan iti panagbalin na at tao, imay iti lasag, ken iti espiritu. Imuna nga iyaay na, inmay ket inispal na tayo, insalakan na tayo, orayan tayo, ti may kadwa nga iyaay na. Daytoy nga may kadwa nga iyaay na ni Jesus iti nagloryaan alanga. May katlo, daytoy nga Apo Isus umay, inaldawaldaw, adda iti kaunggan tayo. Templo ti Espiritu Santo ti bagi tayo, agnaed ken nagtaeng ti Ama kada tayo, manipud idi nabuniagan tayo. Ket ni Jesus adda iti Ama ken iti Espiritu Santo, adda ni Jesus iti kaunggan tayo. Talong ang kaadda, tidak kamaten dagiti maibasa. Jadi muna ngayay na, ti may kadwa ngayay nan tumanen, di nakamat ti may kadwa nga maibasa o may ito nga siguro gloria, ti dayag ken amin na panakabalin, ken ti panakaamiris, ken panakarikna, ken panakabigbig tayo kuma, kan kanayon, ngadda kada tayo ti Apo. Manipod iti libro ni Propeta Daniel, daytoy umuna ang maibasa, na indaklan nga propeta, na kurang nga 2 nga siglo, sakbay ti yaay ni Apo Isus. Saritaan na ti panakaliliwa, ken panakaited, tinamnama, kadagiti Hudyo. Adanto matlaang kapya, iti baet, ti panangparparigat kadakwada, ti nadangkes, nga pagano, nga ari. Palagipan na tayo, daytoy ang maibasa. Palagipan ken isuro na kinapuno na di panahon ni Daniel, ti dumteng tumat a kasasaad, dagiti tattao ti Israel, inton umay ti Apo, adalat ta panagururay, adalat ta namnama, ti salmo responsoryo, salakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamanga, may nga binatog, nga no luwaluan tayo, ket iparik na, ken ipalagip na, ti pamati ken panagtalag tayo, nga ti Dios di natay baybayan, ti Dios adda akan kanayon kada tayo, napintas nga kararagan tayo nga kanayon, salakniban nak o Dios, tasika ti pagkamangak, ti kinapudno na adu nga daras iti panagbiag tayo, nga marikna tayo, ti kastoy nga kasasaad, nga awanen gaway tayo, awanen namnama tayo, salakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamangak. Palagipan na tayo ti surat kadagiti Hebreo, ti panangkita tayo iti masakbayan, nga napno iti talinaay, napno iti talna, masansan nga maburibur ti kaunggan tayo, kaadwan na iti danag, iti buteng. Ket palagipan na tayo nga ditay nga agdanag, pakawanan na tayo ti Apo, dalusan na tayo, pasantuan na tayo, babaan ti sakripisyo ni Kristo, tinaindaklan nga padi tayo, nga dan nga siditugaw iti makanawan ti Ama, adda nga mangibabaet kada tayo, namnama matlaan ti iyawis, ken patauden na kada tayo.
Ti Ebanghelyo tayo ita nga paset latta daytoy nga panursuro ti Apo. Iti kinadisipulo kinapudno na nadakamat ni Marcos kadigidi nga panawanan nga rumwaran dati Ebanghelyo na taningarod Marcos ti muna kaunaan kadagiti upat nga ebanghelista agarup tawen 69 AD. Pasingkadan na dagiti nagkauna nga Kristiyano tanapnuda iti dandanag ken butbuteng tanapalalo ti panangirurumen na palalo ti panakaitugtugod dagiti nagkauna nga Kristiyano babaan iti kini Emperador Nero tultuloy latta nga sakop ti imperyo ti Roma ti Jerusalem ti entero nga pagarian ti Israel ket palagipan na dagiti tattao patibkeren na ikan na tinamnama umayto ti Apo. Makita tayo na jay mga gantayo kalpasan dagitoy nga rigrigat awan titunos ti amin awan ranyag ti bulan awan lawag ti init daytan nasipnget kadagidi nga panawen kadagidi nagkauna nga Kristiyano kadaytan makita danto ti anak ti tao iti rabaw ti ulep nga umay anapnuan ti panakabalin ken dayag dayta ti mapanamnamaan dagidi nagkuna nga Kristiyano saan a binaybayan ida ti Apo adalatta ti Apo iti sidongda umay tinaindaklan na panakabalin ukumen na ited na ti gunguna ken ited na ti panakadusa kadagiti amin nga nagtalinaed ken kuana daytoy nga kadagitoy ngudo ti kalendaryo tayo dagitoy met iti maipalpalagip ti panagam amiris tayo kadagiti kas nadadal tayo ni katisismo tayo upat na sigurado adumteng patay ukom impyerno langit ita ti masansan nga mangmangagan tayo dijay katisismo tayo dagiti last things eskaton kunana dagiti maudi nga banbanag nga dumteng to maay paamiris kada tayo. Ngam sana nga kayat nga sa awan, nga dahito nga ukom, dahito nga kanibusanan, awanen, didigra, panagkadadaal. Gida kami nga mapandidya panunod tayo, ti panagkaukom, kanibusanan, awanen, erase. Ngam gayam, dumteng dahito'y para iti baro alangit, itataod, idadateng, ti baro alangit, baro adaga. Baro asa nga paraswaan. Mapukaw amin tapno dumteng ti sabali nga nadadaeg. Dumteng ti sabali nga namaymayat manen. Nasaysayaat manen. Nagrigat nga basta awaten ti panunot tayo. Ngam ti pamati tayo nga na Kristyanuan. Ti panagtalag tayo ken Jesus nga maestro tayo. Amang isuro ken mangibaga ka dagitoy ti nasken nga pagtalkan tayo. Umayto, ururayon tayo. Kada kamaten na nga, agsursuro tayo, manipod iti kayo ti igos. Basaan tayo, dagiti pagilasinan, sinyal dagiti panawan. Kaya nga sawan, paset mula ti sao ti Diyos. Dagiti paso, apay da ito, anya ti bagana, anya ti isuro na, mabanti panilaw ti Apo. Maawatan tayo, maidalan tayo, at dalat ta ti Apo. Sana tayo nga baybayan, isuro-suro na tayo lata, pasurot na tayo lata, agad-adal tayo lata, kenkwana. Duang nga mensahe iti panagbiag tayo. Tapno maipakat tayo, dagitoy nga maibasa. Bigbigan tayo kuma, nga kanayon, ti may kadwa, nga yaay ni Jesus, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Ururayan tayo ngagpaiso nga umayto, nga umumay. Tinasantuan na Eucharistia, ti arak kan tinapay, agbalinabagi kan darana, mismo nga iso day tati Apo. Sakbay, day ta na indaklan, nga pasamak, iti panagbiag tayo, nga umay kada tayo, ti Apo, iti lang ti arak kan tinapay, makisao kada tayo. Babaan ti panakay pakdaar, dagiti na santo na maibasa, makisasao. Undengan tayo iti lapayag ti pamati
ti kaunggan, ti puso tayo, aday bagana personal, aday bagana iti kagimungan tayo, aday bagana kada tayo, kas may maysa nga pamilya. Tinaldawal daw, kanayon tayo kuma, nga laglagipen, san nga ma-erase, san ko mga mapunas, daytoy nga balaag. Daytoy nga balaag, san met nga pamutbuteng, san ko mga amak, san ko mga danag, san tayo ko mga mabutbuteng. Ta, no talaga nga, da pamati tayo kenkwana, natalgad, natibker, agtalinaad tayo lata. Mabutbuteng tayo, no nakapsot ti pamati tayo. Madandanagan tayo, no magaburan tayo nga mangkitkita laang iti kinatao tayo. No makita tayo dagiti santay nga panakaikari, no makita tayo ti kinaman nagbasol tayo, dagiti kinaman naging bubukod tayo, dagiti kinadakas tayo, maupay, madanagan, mabuteng tayo. At ada kumanga ti makita, kan ti maamiris tayo, kaglaplapusanan nga ayat na, ti kinaimbag na, tinakom na, ti plano na, pinarswana tayo, nakom na nga agturong tayo, iti sidong na. Sungbatan tayo mat ngayon aldaw-aldaw, day nga awis na, agaramid iti kinaimbag, san nga kita agaramid iti kinaimbag, day tatibiyag tayo, agay-ayat, day tinakaparswaan tayo, naparswa, ti tao nga agayat. Katno araramidan tayo ngayon aldaw-aldaw, san kumanga sumken, ti danag, san kumanga sumken, ti buteng, makimisa, agbasa iti Biblia, makipagbiag tayo nga sibupudno iti sidong ti pamilya tayo, iti sisa tayo, nga dito nga pamati tayo, may pakat mismo iti ayan tayo, iti baet, ti ado, ken di mailadawan, nga kita, ti rikot, ken rigat. Saan na tayo kung mga upayan, dagiti rikot, ken rigat, iti panagbiag. Adda, lata ti Apo, iti sidong tayo. Ket tuntunan tayo nga, may kapya tayo, iti pada tayo nga tao, tuntunan tayo nga, mapalabos tayo, ket mapakawan tayo, dagiti nagbidot, ken nagkurang kada tayo. Tuntunan tayo nga may paay tayo met, dayta nga pamakawan, ken panakaawat, iti pada tayo nga tao. Awan sa bali nga tuntunan, ken birbirukan tayo, tapno may parangarang, iti baet, tiragsak, ladingit, ken rigat, iti baet, dagiti amin nga gagangay, nga agtaytayag, iti panagbiag tayo, makita latta kuma. Dahito nga Jesus, nga patyan tayo, nga imay kada tayo, imparangarang na tayat ti Diyos kada tayo. May kadwa, masapul nga agadal tayo, adalan tayo ti leksyon, manipod iti kayo ti igos. Kaya't na nga sa uwan, naridam, nasipot, agpadpadaan, ngam naridam, ken nasipot, makita, mabigbig, kanayon nga sisasagana. Daytano kitaan tayo, kanayon nga sisasagana. Ti dumteng, ti kanito nga pumusay tayo, dayta ti insigida, sumaklang tayo iti Apo. Daytan, marsansan nga tirik na tayo, ket agkitakit ata, marik na tayo garod, nga santay nga nagkasagana. Nakita rin may sakano nga tao nga agtutuok di impyerno, kastaunay nga anug-ug ikis ken riyaw na, kastaunay yan nga tuok na nga ipakpakaasi na una yan. Apo a Diyos, tulungan na kadi. Ket nagparangkano ti anghel, aguray ka man nga rod ta, revyon tayo, ti inararamid mo, da daga. Uli no katandakan ti nakadakkel nga computer, tadatang rod, makatitiling nga rod, di riyaw ken ikis ken anug-ugnan. Tinaliyaw da nga kinita, tinapalabas nga panagbiag na iti daga. Pinadas nga inarisit kung kitaan dayay sekretaryong anghel, at daga di banag, anasayaat. Aniya, tinasayaat, abanag, ngay naramid na, idadapay dito'y daga. Ay piman, tinagparang, iti na minsan, nagipadigo, iti bulong tilasuna. Kasyan na kami. Nalagarod, kunamot ti Apo. Mangaramid kayo, iti talay, nga naaramid, iti bulong tilasuna.
Samon to ipauyoy, ta iso ti pagbitinan na nga umay to'y langit. Nyangay, narasi, jay lasuna, mapugsat. Isong amirisan tayo, nyamati naramid tayo, idi adda tayo dito daga. Nakimkimi siya, ay hangadakis, ngam nagpatingga, nga nakimkimi siya. Idi kuan, nagbalinmat nga, Reyna Tichismusa. Pukasyan na kami, di ka ba? Man nakimisa, ngumrena, tichismusa. Rumuari na simbaan, may isang kaslanag natin, may isang kilometro. Nakachismis nanton, nagijay kadwa na nga rimuar. Ala, nag-aramid. Nagtatay tinga mo't apo, tungpal bilin. Murkat na laang giintay ting na. Nag-aramid amat tinaimbag. Tungpal bilin. Katoliko ang mga nabunyagan, di namat kasasao dagiti kaaruba na. Sudaytan. Kaapa na pa'y ni katugangan na. Ingkararagan na pa'y nga matayan nila kay na, tano agpinsyon. Apokasyan na kami. Tano ado ka no may tulong na kadagiti na kurapay. Daytan makita tayo. Nagkaililak no daduma. No, santay nga imutik-tikan nga nalaing. Nasken nga talaga nga agsagana tayo. Kati pa nagsagana tayo, agbaling nga nairuam, nga agbibiyag tayo, iti ayat, ti Diyos. Masapul nga ko na amuyon, o agsaringit, agregreg ti bulong na, mawatan niyo kuma, dumtengan. Silang bala yung nakakita tayo, panagregreg ti bulong na, panagsabong na, agbungan ton, makita tayo, kan ado dagiti pagilasinan, nga maawatan tayo. Santay garod nga nasken, saan nga nasken, nga mabutbuteng, kan managandanagan tayo, kadagiti banbanag adumteng to. Dinto mangbaybaya. Ti Diyos tayo asibibiyag, makipagbibiyag iti sidong tayo. Ikumit tayo, ti bagbagi tayo, iti panagayat ken kuana, agserbi tayo ken kuana, babaan, kadagiti kakabsat tayo. Ti mensahe ni Santo Papa, may panggap ital daw dagiti na panglaw. Umuna nga paset, addan tulat ta. Dagiti na panglaw, addan tulat ta gundaway yo, addada. No kahit yung ay parang ti panagayat yo kinapo Diyos, addadan tulat ta. Daytoy, tadatoy garod kada kamaten na. Dati nga balikas ni Apo Isus, idi babalawan ni Judas, apay nga imbuk-buk, dayjay babae ti nagado nga bangbanglong agkakangina, kaslapan nakalana ni Apo Isus, iti saka ni Apo Isus, sayang nagngina, naitid kumakadagiti na, adan tulat ta, dagiti na panglaw. Adalat ta, dagiti na saan na masasaan, adalat ta, dagiti makasapol, iti panagayat kan panakataming, adadan tulat ta. May kadwa, ibaga ni Apo Isus, nga dagitoy na panglaw, ket instrumento, alikaman, instrumento, ti panagadal ken panakasursuro tayo. Ada ibagbaga ti Apo. Nga tinagdakkelang nga mensahe, ti panakakita tayo iti biag ti kinapanglaw, ken ti kasasad ti kinapanglaw. Awan kuma ti pagkamatalkan tayo no saan laeng nga ti Apo. Isu ti mangaywan, isu ti mangipaay, isu ti mangbibiyag, iti amin, iti bagi, ken iti kararwa tayo, ti grasya na, ti kabag, di mangpanaw, addan tulat ta, ket dagiti na panglaw. Ado ti isuro da kada tayo. May katlo, ibagana ni Apo Isus, nakikaysa launay kadagiti na panglaw. Dito nga pa nakikaysa na, arakupan tayo ti simple a panagbiag. Dagiti nasisita ti adda, saan nga kimpet akaslatik ka, saan tayo nga ipatay dagita. Sa kayso ti sagod tayo, nga sumaklang iti Apo. May kapat, masapol, nga aglukat, ti panagbalbaliw kan panagbabawi, iti kaunggan tayo, iti panakaamiris kan panakakita tayo, ti kasasad, ti kinabangking, ti lubong, gapo, iti kinapanglaw. May kalima, ado dagiti na duma-duma nga kita ti kinapanglaw. Sanlanganan nga dagiti napanglaw, gapo taawan, iti gundawe da iti panagbiag. Ado nga ladawan, ti kita ti kinapanglaw. Napanglaw ti panakaawat, napanglaw ti dungo, napanglaw iti ayat.
napanglaw iti panagkakabsat, napanglaw iti panakataming, napanglaw iti panagibi, malnoris iti ayat. Nagbalin gamin nga sentro ti panagbiag tayon, masapul nga da kwarta, masapul nga da kinabaknang, nay sakripisyo dagiti langen-langen, nay sakripisyo dagiti kinasinged, nay sakripisyo dagiti nauneg a panagkakabsat. Punto nga maikanam numan pay kasta ti sangadaluson nga panagbalbaliw ken panagduras nga makuna iti panagbiag tayo, awang kumati tumaod nga umpenen ken sakit tinakam gaputa adda dagiti na idadanes. Adda kumaki di na ununeg nga panagtalged ken panagtarek iti Apo. May kapito, ibaga ni Apo Santo Papa nasken nga kitaan nga nasayaat dagiti agserserbi kasano nga maitandudo ti imbag ken sayaat. Salamat no nadduman ngagpayso dagiti napanglaw kunak garud idi nakadadon ti agkasapulan nga taga-Pantar, kada taga-Baliw, kada taga-Villahermosa, kada taga-Sawat, kada taga-Kinsuriano ay nagadon ti agplastar ken agpurma sa mamuno na patagdagi na panglaw. Aming nga grupo na i-Facebook ken may tandudon ti imbag nga rarami. Hasla no daduma jay panagarami di timbag iti pada nga taon pagpuunan meten nga agbaling nga sikat. At di mo masasaanan na pandanto nagiwarasan. Hey! Kunada mo di jayan inyakad pay. Inyakad payan na duman. Uno da kami dagiti nasisingpet. Ito no kuan adameten. Certificate nagsiglat dagito nga grupo madaydaya outstanding da. So detan nagbalin meten nga managdakes maaramat da meten daytan ad-addan nga mapukaw mo dayaw ken dignidad da. Itatan no mapankan dijayan ala kaslaawan iti napagteng agturtuloy manen iti normal nga panagbiag saan nga mangbaybay ati Apo ket tata mapanmanan iti grupo ti rehabilitation phase sano nga bumangonan kasano nga maagasan ken mapaimbag dagiti nagadu nga sugat nga pinataod na dayta physical ken spiritual nga sugat tatan kasano naduma-duma manen tagbalin na daduma nga taudan latta ati kinatao na intunukan dayjay nga rehabilitation ma-rehabilitate pay dayjay mang-rehabilitate iso daytan makita tayo nagdakkel nga karit ni Santo Papa ulitin na iti may kawalo nga daras kunana kadagiti amin nga nabuslon iti panagayat na saan kumang ati panangkita iti panagdurasda ken iti kasasaadda ngem kidi makita da kuma non nya tinagbalbaliwanda ti kaunggan ti puso da gapo iti dayta imbag nga inaramid da anya tinagbalban nya nga conversion iti kaunggan iti napasamak. Palagipan na tayo ketagkuti ken nagtignay tayo sapay la kuma kunana iti maudi nga paset nga daytoy nga aldaw dagiti napanglaw patanuren ken padakkelen na tayo tapno itultuloy tayo nga isaknap ti naimbagadamag ti dinto panang baybay ati Apo ti kanayon nga kadda ti Apo babaen kada kayo. Daytoy nga awis paset ti kanayon nga panagsagana tayo. Sisasagana nga dumatag ken sumaklang no dumteng ti patay ti panangawat tay ti ukom no langit no impyerno agdawdawat tay ti grasya na agtalagtay ti kinaimbag na dinto mangbaybay ti Apo. Kay lalaan ayayaten na tayo adda akanayon iti sidong tayo. Mamatiak iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesucristo abugbugtong nga anak na ken Apo tayo. At immao iti aramid ti Espiritu Santo. Ini anak ni Santa Maria Birhen nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailan sa iti krus natay ket naitanem. Imulog itayan dagiti natay. Nagungar iti may katlungal daw. Imulit sa dilangit ket sidutugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay.
Mamati akmet iti Espiritu Santo, patsikmet ti Santa nga Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, kitadan tumat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Makipagmaymaysa tayo, kakabsat ko, kadagiti amin na kamang ti Iglesia tayo. Idatag tayo iti nailangitan nga Ama, digiti kasapulan tayo, kabayatan ti panang panpadaan tayo kini Kristo nga ari ti sangalubungan. Tunggal kararag ko na tayo, Apo, denggan na kam kadi. Agpaay ti Santa Ina nga Iglesia nga idauluan ti Santo Papa Francisco. Dagiti obispo ken papadi. Sapay kumata agtalina edda anapudno ti akem ana ipabaklay kadakwada. Iti kasta ang maisagana da amin at tattao nga agtaeng iti Dios itakin ti masangwanan abiyag kumararag tayo. Apo, denggan na kam kadi. Agpaay kadagiti amin nga mangidadaulo iti pagilyan tayo, masusurod ako mga ipateg iti nakristanuan abiyag, ti tao babaen iti kinaridamda, amang parmek kadagiti dakes nga istruktura, amang dadael ken mangilil kadatayo nga agturong iti Diyos, kumararag tayo. Apo, denggan na kam kadi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo ang masaksakit, maidadadanes, ken maitugtuggod. Sapay kumata kanayon as siririingda ang mga miris, iti panang ipateg ti Diyos, kadakwata iti baet dagiti rigat ken panakasubok, asagsagrapen da dito'y abiyag, kumararag tayo. Apo, denggan na kam kadi. Agpaay tigimong tayo, datayo nga adda ditoy. Mariing kumakadatay anabunyagan, ti tarigagay ang makipaset kadagiti agdama a programa iti simbaan, nga agturong iti panagbalbaliw. Tapno makasagana, tigimong tayo amang pasangbay, iti may kadwa nga yaay ni Kristo iti anyaman akanito, kumararag tayo. Apo, denggan na kam kadi. Agpaay kadagiti amin apimusayen, nang runa dagiti saan anapakpakadaan iti papatayda. Alain kumaidan ti Diyos ang makipagnaed ken makipagragsak ken kuana, iti pagarena sa dilangit, kumararag tayo. Apo, denggan na kam kadi. Nailangitan nga Ma, dagiti kasapulan mi, tapno mataginayon ti panagridam, dagiti kamkamang ti Iglesia mabinangon ti anak mo. Idem kada kaasi, denggam kadida, gapumatlaan kan Kristo nga Apo mi. Sikati, namnamami, o Apo, sikat pon ti biyag
Kuwararag kayo kakabsat ko, tapno dagito'y daton tayo makayayo ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Makayayo kadken kaapo dagitoy a sakripisyo, parayrayan na kumati panagayat mi ken ka, ket gunuden na ti agnanay na kinagasat mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo, itagayo dagita puspusuyo, agyaman tay iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbeng, anong mikat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kandiso, agyaman kami kan kaapo, na santuan nga ama, manakabalin katagnanay na Diyos. Bigbigan mi apakaitan o kan tagloryam, asika a Diyos asaan amatay, saranayam ti tao ana ikari amatay. Kat inaramat mo ti kinatao mi, amang ipaay iti panakapasalun at mi, babaan iti panangaramid mo, apamuspusan ti panakaisalakan mi, dahi tamatla na tao, anangidoron iti panagbasol mi, gapo ken Kristo nga apo mi, ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti bunggoy dagiti anghel, siraragsakda nga agnanayon itasaklang mo, ipalubos mo ta itimpuyog mi tinakurapay at timak mi, ket ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin, amin aparswa, ti langit ken daganap nuda, iti pakay daydayawa, usana iti kangatwan, madaydayaw ti itinagan ti Apo, Husana, Husana, Husana iti kangatwan, Husana, Husana, Husana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abig ka ang kinasanto, si katugubayan ti amin ang kinasanto. Dawatan mi nga ipaimo ta Espiritum, amang pasanto kadagito adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, mabagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinunana, alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy, taraytoy iti bagik, iso mayawat to amay paay kada kayo. Kastama da kalpasan, daydi pa ng rabida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sa nainted kadagiti disipulos na kat kinunana, alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy, taraytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayan at tulag, iso may buyat to may paay kada kayo, ken iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, naramidin nyo daytoy a pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay o Apo aking gaiti, yaay mo, iti panaylagip mi, iti papatay kan panagungar ti Apo,
Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dito'y saklang mo ket agserbi kami ken ka. Dawaten mi apo, tadakam a makiranod, iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysan nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagipom apo ti iglesyam iti sangalubungan, palayrayam tayat na anadyosan. Laglagipom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi ken amin a papadi. Laglagipom amin a pimusayan, awatam ida iti sidong mo, ang pakakitaan dagyan ka. Ipaimumat ta kaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon, ken makiranod kami kaneng gasatan a Birhen Maria nga ti Dios, ken nagasat nga Jose nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol ken sa santo a nakapudno a nagserbiken ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo anak mo. Gapu ken Kristo, sigakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, taminadayaw ken gloria, itagnanayon nga awan tinggana. Kas may sa a familia, awagan tayo ti Diyos, kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kuma tinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw itoy, ti kanen mi iti patinayon ngal daw, pakawanam dagiti utang mi akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di nakambaybayan nga mannugot iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami apo iti amin a pagdaksan, itdem asiayat takapyam kada kami, babaan ti tulong taasim, mailisikam kumay ti basol, ket may kanawa kami iti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat, ti ay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapo kaniyak titid ko kada kayo. Sana digiti basol mi ti kitam, no digiti pamati ti iglesyam. Kirikas mayan nurot iti pagayatam, ipay mo asi-asi ti kapyakan panagkaykaysa, sikang agbiag kinagari, tagnan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari nga may kakaniya, mirimay sala saom mapaimbag tontoy kararwa.
Apo, imbilin mo ti anak mo, karambakam mi ti Eucharistia, apangilagip mi ken kuana, dawaten mi as ipapakumbaba, ngay ti panangawat mi ti bagikan darana, maparayray ti panagayat mi ken ka, ken iti pada a tao, gapo ken Kristo nga Apo mi. Si aayat, agururay mangpadpadaan, mangpasangbay kada tayo amin, ti barangay Kalawaan. Hindi kalman nga nagdadagop ti lima, gasot nga agtutubo, damot na surok kan kumurang latbasit nga sa nga ribong atugtugaw. So nga no kayat yung nga nasimsimpa di pa nagtugaw yung makaitugot kay manan, adon kan nawadwad, nalawa, di jay sinarpawanda nga pagdadagupan tayo. Alas 3, ti misa kon celebrada nga idawluan na Apo Arsobispo, katatabigat iti alas 8, agsangpet mutla ang dagiti amin na panakabagi, ti sisa ken dagiti amin nga tutubo, para iti workshop iti alas 9, komperensya nga iwanwan kada tayo ni Reverendo JV. Ti panagbamamiris tayo iti anag iti sangalubungan ng aldaw, dagiti na panglaw, manipod ti mensahe ni Pope Francis. Rambakan tayo ti Kristo Ari, dito'y parokya tayo, agraman ti dua nga parokya, si Bubukal nga Santa Cruz, bali Cristo Rey ti Santa Cruz, ili ti Santa Cruz. Sa balinto, into na umay nga Domingo, awan ti Ars Diocesan, ngam adda Vicarial, agdadagop tayo to dijay dili, kas Vicariato, ngam tata, kas ili ti Santa Cruz, agdadagop tayo, tinabara nga panagpasangbay, makatawon nga panagsagsagana, digiti 23 nga sisa ti Kalawaan. Sasarak tayo di jay, kadagiti makaipay ti tiyempo nang atidog, mapandan iti dito agsapa, may katlungal daw ti nobena, kararag iti bigat, ken kalpasan na ti workshop ken reflection nga pataiwanwan ni Apo JB. Sasarak tayo nga di jay, barangay Kalawaan. Ti Apo adda kuma kada kayo, ti pamindisyon ti manakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Kay dato nan ti misa intayo iti ayat ken kapya ti Apo. Aldaw panagyaman tayo, kakabsa yaay ni Jesus Dios. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinaon ni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus,
Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na kada kami, tapno sika ti takaon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awatem ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggal ranbakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnama mi ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agiam kami apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, napod no ken tutungil kami, at tuy kamasagkan kami, o apo. Kami tinaduma adiso, itanon iti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni Madarabag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasutroen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagim isagot ni, napod maken tuloy kami, at tuy kang sasaganan kami, o apo. Amin nasagot, rukmilikitek nitlubog, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Ang iba'y punasingal, ang mamatitiluto, palagayat ni tipanatao. Masutuit parabor, agyaman, agyaman kami ako. Magsutuin parabor, agyaman kami ako iti binim.
ken kapulit kami, at tuy kang sagana kami, o Apo. At tuy ka, nakasagana kami,